Is mis a trailer go an ard previde an seo I Choláiste Ghobnatan in Gaeltacht fúsfraí cúnta Chorcaí, agus bhí sé de phríomhléidí gom an imid san oideachas lán Gaeilge agus Gaeltachta a chur gcríoch an nóraigh fithe fithe. Agus mar cuid den tráchtas nó den stadéir an son, de thugas faoi I nuacha dhéanamh ar na san riachtana sé bhíon ag prívidí iarbhunscoile na Gaeltachta. Agus fuairis amach go raibh Béidir na riachtan is céanna a bhíon agam féinig a cosan, bíag sé cuairsaí airgeochta, béidir gaolaíon a chur chun cín, nó cápéisíocht, ach rud a bháin I theas amach ná an polasaí don oideachas Gaeltachta. Agus ceapan go bhfuil tuile tochailte le déanamh agam an son, mar thompla, cén teannachar a bhíon ag an polasaí sin ar éanúlacht, ar ról agus ar eispéras an phríomhoide Gaeltachta, go bunúsach cén éfacht a bhíon ag an bolasaí sin ar an bríomh ceannaire is scoil Gaeltachta. Brunach sparánacht COGG orm an son le déanaí, agus tá fíor faoach díobh as an deis áilt dul ag tochailt sa gcuirt uair a bháin eile chun an deatlachtas a aithint agus go dtéann féinig chun corú le príomhoide Gaeltachta amach an seo. An chéad céim eile ná an tíortas atá ala bhua agam a sheolaisteach go Choláiste Bhúirne gan Smál, agus má dleachtar le sin be mé féistúr an talamh Mhuire seo léire agus an dochtúir Taighde Ó Lionaird I meán fuair fithe fithe féin. Agus caitheamh é rá go bhfuil mé tonú go mór leis an dúlán agus an obair sa gcuirt seo.